прибежишь на дом, узми за разводы. Достар, бұл жетінші тур. Бірінші лиганың Жарсуат және Зинедин. Зинедин және Жарсуат. Иә, әдеттегідей команда тізімдерін айта кететін болсақ. Иә, ойын басталмай жатыр. Өкінішке орай ойыншыларымыз жарақат алуда. Иә, дәрігеріміз алаңға шықты. Иә, айта кететін болса, Зенден тізімдерде бірінші Атенов Бауыржан, 10-шы Сыду Қуаныш, 16-шы Сабыров Ризабек, 17-ші Махимов Жайдербек, 19-шы Шоқаев Жалғас, 24-ші Ерғалиев Саябек, 66-шы Жақыпұлы Ақуат, 74-ші Салықов Бекежан, 92-ші Мұхлишев Бақытжан, 90-шы Диятов Дамир. Жарсуаттың команда тізімдерін айта кететін болса, 3-ші Сазанбай Ғасырбек, 4-ші Сүндетбай Мұхаммед, 5-ші Қанатов Парасат, 6-шы Қайрош Құраймбек, 7-ші Каримов Салим, 8-ші Саинов, 9-ші Абулов Мейрамбек, 11-ші Касымов Бекзат, 12-ші Сатаев, 14-ші Абдулов Аслан, 17-ші Марат Жаслег, 25-ші Жубанов Исымхан, және де 74-ші номер Жолдас Асылбек. Я Жолдас Асылбек бүгін қақпада отыратын болады. Бүгін қақпашысы Жарсуаттың. Керемет сейфтарды күтудеміз әрине. Я ойыншыларымызға сәттілік тілейміз, сіздермен мен және Хусайын футболды бірге тамашалаймыз. Бұрышта Мадок Жарсуат. Тағдадыр мәрте бұрышта Мадок Жарсуаттарда. Жақсы мүмкіндік. Асматулла, Арпионевда, Асыл Жылдас. Жарсуат соққы! Керемет мүмкіндік болды, негізі 100%-ді гол, негізі. Е, Қабдулов Аслан, негізі білеміз, негізі Қабдулов Аслан. Үздің ойыншының бірі, керемет ойыншы, өткен сезондарда керемет гол соққан болатын, үздің ойыншының бірі тізімінде болған. Әрине бүгінде. Жалпы Жарсуатта айта кететін болсақ, 15 голмен Қабдулов Аслан негізі бомбардир тізімінде бірінші тұр. Одан айта 5-ші голмен сол Жарсуаттың ішінде Маратұлы, Саинов, Асматулла 5 голмен тіркеліп тұр, Сатаев, Асылхан 4 голмен тіркеліп тұр. Қалған Маратұлы, Жастілек, Жұбанов, Қасымхан, Жолдас Асылбек 2 голмен, Жұбанов, Есімхан 3 голмен тіркеліп тұр. Қалған Борис Вильдар, Абулов Мейрамбек бір-бір ғана голдарымен тұр. Қайрошев Райымбекте де бір ғана голдарымен, Қасымов Бекзат та бір ғана голдарымен. Ал Зенеденде үздік гол әзірге бомбардир өздеріне тізімінде 7 голмен тұрған
был Капар Фахлбек. Капар Фахлбек төрт голмен, Ерғайыр Саябек үш голмен, әрине Махисов Тілеген бір голмен, Мухарам Алмахамбет. Иә, әзірге осылар. Жалпы айта кететін болсақ, Жарсуат 5-ші орында әзірге тұр 15 ұпаймен. Әрине бүгінгі жеңіс жететін болса, 3 ұпайын ала кететін болса, әрине 2-ші тізімге көтеріледі. Шоуның орнына әзірге шоу 17 ұпай. Иә, ал қарсыласы Жарсуаттың Зениден айта кететін болсақ, Зениден әзірге 8-ші орында тұр. Әрине бұларға да ұпай ауадай қажет. Егер бүгін жеңіске жететін болса, сөзсіз сол орында әзірге 7-ші орында ТТС Атырау 9 ұпаймен тұр. Сол бірге болатын ойдамыз, көреміз. Жалпы Жарсуат, Зениден бүгінгі осы жаңа сезонға қосылған командалар. Жалпы Жарсуаттың ойыншылары, кейбір ойыншылары, үздік ойыншылар, өткен сезондардың ойыншылары. Жарсуат. Жарсуаттардан соққы Асматулла. Добдала ашты. Асыл Жултас допты қағу алды. Соққы. Гол емес, өкінішке орай, достар. Негізі 100% гол болу керек еді. Аслан соққы. Бұрыштама доп. Доп, әзірге Жарсуаттарда. Thank you.
асыл жолдас топтық қағып қалды. Әзірге есеп 0-0. Есеп әзірге ашылған жоқ. Зейден Жарсуат. Жарсуаттарда көп мүмкіндіктер болды, соққыларын жасады. Өкінішке орай әзірге голмен аяқталып жатқан жоқ. Ойнайықталуына 8 минуттай бар. 8 минуттай қалды. Асматулла. Негізі бұндай жерлерде Асматулла салады. Бірақ қазір доп қисық ұшты. Доп Зенеденде. Доп Жарсуаттарда. Соққы! Өте жақсы Арзениден. Керемет өткен болатын. Соңғы қақпаша ергенде асыл жылда қақпада. Керемет қорғына білді. Ендігі марте Жарсуаттарда қартылша бұл боламалы жүрде. Асматулла. Зенеден. Жарсуат. Аяқталуына 5 минуттай бар. Жасы мүмкіндік соққы. Ендігі кезек Зенеденде. Өте жақсы әдемі. Доп Зенедендерде. Асматулла. Өте жақсы. Сүшпейсің бөлі. Тама үшкенде олмаса кәкен. Асыл жылдасын зырғанызды. Соққы. Тағына бір мәрте соққы. Бау аспанға айтты.
ондай моментте ойланатын уақыт жоқ. Дереу тебу керек. Дереу тебу қажет. Төреш сықырып берді. Ойын аяқталған үшімен той қалды. Суат. Өте жақсы қорғанады да Зенидин қақпашысы. Жоғарыға асырылған пас қақпашына. Иә, доп алаңына шықты. Доп жарысуатта. Бір минут 20 секунд қалды. Секунды қалды. Бірінші тайм аяқталуына. Басматулла назарларыңызда. Әзірге Зенидин қорғануда. Жарсуат бірнеше мәрте соққы салғанымен әзірге гол аяқталып жатқан жоқ. Жақсы мүмкіндік күттіріп бұл жерде соққы гол достар. Басматулла назарларыңызда. Есеп 1-0. Достар, екінші тайм жалғасуда. Есе 1-0 жарысуат әзірге алды. Әрине, толықтай уақыт бар екінші таймда. Зенидин есептен кесіріп беруге. Соққы.
соқы. Вадик, шығаршы ерді, ипаным. Сват. Джит спайс. Чалпа. Джар сват тарда дуб. Жасым күндік соққы. Топ. Тағы бір мәрте жоғарға кетті. Өкінішке орай голмен аяқталмады. Өте жақсы, кереме, сейф, зерден қақпашысына әдемі секіріп тіреді. Я, жарсуатта ендіге кезек нұрштамады. Соққы, гол достары, есеп 2-0 жарсуат алды. Я 24-ші минутта екінші гол соққан бұл Сатаев. Ассистент Асис Саинов. Есеп 2-0 жарсуат алды. Тағы да бір мәрте Асматулла соққы. Гол достар. Есеп 3-0. Еще не звонит. Щит не только плюс, бля, землю. Сейчас
болды жоқ сұхбаттарда. Асматулла, ойыншыларыңыз үйде. Жасым күні күттір бұл жерде соққы. Керемет сейф, тағы да бір мәрте. Дубалдан шықты, доп жарыс уақыттарда өздерінде. Я бір-бірін түсінбей алған секілді, доп Зенеденде. Турешін сықырғын берді, әрине бұл жүрде фол. Доп жарыс уақыттарды. Ойын аяқталуына 9 минуттай қалды. Әзірге уақыт бар. Зенеттің есептен үстінде де уақыт бар. Асматулла соққы. Зенедин.
Керими. Пас. Суат. Суат. Шорға көтерген керемет пас бұл. Я, өкінішке орай оны жоғалтып алды. Добзин едендерде. Мен ойымша осы есеппен аяқталатын секілді. Жарсуатта негізі бірнеше мәрте соққылар болды, өкінішке орай болмен аяқталмады, бірақ әзірге оған қарамастан әрине Жарсуат алда шубай. Әзірге қалталарында. Жасы мүмкіндік соққы, гол достар, есеп 4-3. 4-0 достар, кешім сұрайым, 4-0. Жарсуат әрине алда. Ойын аяқталуына 5 минуттай қалды. Әрине Зенитте әзірге де уақыт бар. Есепті теңестірмесе де 1-2 гол әрине салуға болады. Бірінші мүмкіндіктері болды жақсы. Әрине Зенитке де гол қажет. Допқа талас. Жарсуат керемет ала кетті допта соққы. Өкінішке орай голмен аяқталмады доп. Жоғарға, сәл жоғарға арай етті ұшты. Зениден. Асырылған пас. Нопқа талас. Доп Жарсуаттарда. Thank you.
Я достал есеп 4 кен ол жарсуа тазырге алды. Я, 2-ші таймын аяқталуына 2 минуттай қалды. Я, ойын тоқтатылды, әрине бұл жерде фол. Жарсуаттың ойыншысының қолы, әрине Зенедин ойыншысына тиген болатын. Әрине бұл жерде фол. Я, бұл жерден жақсы мүмкіндік туып тұр. Негізі есепті ашуға Зенединге. Көріп жатамыз. Я 1 минуты қалды, есеп 4-10 әзірге. Жақсы мүмкіндік Зенедин. Қайда тептің? Жақсы мүмкіндік болды негізі. Төреш сықырын берді. 50 секунд. Я, достар, 5 секунд қалды. Я. Ойын аяқталды. Есеп 4-0. Жарсуат 3 ұпаймен жоғарға 2-ші тізімді орнына жылжыды. Өте жақсы. Я, достар, келесі 7-ші турда кездескенше, достар, сау саламат болыңыздар.